Ну, а ёсць жа і народныя песні. Дарэчы, большасць іх, напэўна, усё ж пра каханне і пра каханне няўдалае. Ну, вось яшчэ адна такая песня. Ну, гэта пераклад Камоцкага, напэўна. У трыснягу схаванае тайнай мінала ліпеньская ноч. Каханне дзяўчына шукала, але ж яно прайшло наўзбоч. Было пад ранне расставанне сярод прымятых лапухоў і адчуванне ён падмане раптоўна астудзіла кроў. А што сказаць матулі дома, дзе цэлу ночаньку была? Скажы, сцяжынай незнаёмай да хаты першы раз ішла. А як не дасць матуля веры, вяртайся, буду тут чакаць. Дзяўчына слухала жаўнера. Дзе ж цяпер яго шукаць? Закрыла вочы хусткай шэрай на пасівелай галаве. І што паверыла жаўнеру, напэўна, не перажыве. І што паверыла жаўнеру, напэўна, не перажыве. У трыснягу схаванай тайнай мінала ліпеньская ноч. Каханне дзяўчына шукала, але ж яно прайшло наўзбоч.